¿Sabes por qué tus videos apestan? Déjame contarte algo muy sencillo. No usas estos efectos de sonido, sonidos de misterio y suspenso, los llamados riser. Aquellos sonidos que hacen que tus transiciones sean épicas e inolvidables. Camera shooter. Y para efectos cinematográficos utilicemos este efecto. Y ahora déjame contarte algo muy importante. Ya que conoces mi secreto, he decidido regalarte mi drive completo para que lo utilices en tus videos. Solo escribe la palabra sonido y te regalaré todo totalmente